នៅក្នុងពេលហ្នឹងអាត្មានិយាយអំពីរឿងពាក្យមួយញោមគាត់ចង់ឲ្យបកស្រាយរឿងពាក្យបរាជ័យនេះពួកឃើញញោមម្នាក់គាត់នៅណាមដឹងទេញោមអាត្មាបានសែយករបស់គាត់ដែរគាត់បកស្រាយពាក្យថាបរាជ័យហ្នឹងគាត់កាត់ថាសពថ្ងៃហ្នឹងប្រើសភើសពថ្ងៃប្រើខុសបរាជ័យមកពីបរាបរៈហើយនឹងជ័យជ័យជ័យគឺឈ្នះហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបរៈបរៈហ្នឹងប្រែថាខាងមុខឯណារបស់គាត់នោះគាត់ថាដល់ពេលអញ្ចឹងបរាបងជ័យទៅជ័យជំនះខាងមុខណាវិញឆ្កួយអញ្ចឹងទៅអត់យល់ខ្ញុំអត់យល់ភាសាបាលីពាក្យថាបរាជ័យយើងខ្ចីពីភាសាបាលីខ្ញុំអាពាក្យថាជ័យហ្នឹងណាសັບដើមវាថាជីជីធាតក្នុងអត្ថាឈ្នះដល់ពេលគេផ្លាស់អ៊ីរបស់ជីនឹងទៅជាសអេទៅទៅជាជេជេនឹងយកអេជាអយៈទៅជាជាយៈតំបងជីជីទៅជាជេយកអេនឹងទៅជាអយៈទៅអសអប្រកបជាមួយនឹងជោនឹងទៅហើយនឹងយៈទៅទៅជាជាយៈជាយៈនឹងខ្មែរយើងមិនហៅជាយៈទេយើងទៅថែមសញ្ញោគមួយអញ្ចឹងថែមសញ្ញោគមួយសង្កត់ពីលើទៅទៅជាជ័យជ័យជ័យនឹងប្រែតាឈ្នះអញ្ចឹងខ្ញុំជ័យជ័យនឹងប្រែតាឈ្នះដល់ពេលពាក្យថាបារានេះជាឧបសគ្គក្នុងភាសាបាលីប្រែថាសាបសូន្យវិញនេះថយក្រោយដណ្ដាបវាមិនមែនបរៈឯណាបើបរៈអានឹងប្រែថាដតីបរៈប្រែថាដតីប្រែថាផ្សេងប្រែថាខាងមុខប្រែថាលើសប្រែថាក្រៃលែងបរៈនេះប៉ិនបារាបនឹងរស្អាមិនមែនបរៈទេបារានឹងប្រែថាសាបសូន្យប្រែថាវិនេះអាចៃនឹងប្រែថាឈ្នះដល់ពេលថែមបារានៅពីមុខទៅអាបារានឹងតាមភាសាបាលីវាវិទេញអត្តរបស់ជ័យនេះវិទេញអត្តរបស់ឈ្នះនឹងឲ្យត្រឡប់មកចាញ់គេថាឧបសគ្គចុះមកពីក្រៅធាតអាចៃនឹងគឺធាតជីនឹងឧបសគ្គគឺតួឧបរាជាដើមនឹងណាចុះមកពីក្រៅចុះមកពីមុខធាតវាកាច់អត្តនៃធាតពីជ័យពីឈ្នះឲ្យទៅជាចាញ់ពីទៅមុខឲ្យមកជាថយក្រោយដោយពេលថាកិច្ចតិទៅភាសាបាលីដល់ពេលអាកិច្ចតិថែមអាមួយមកវិញវាទៅអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំដល់ពេលពាក្យថាហរតិនាំទៅដោយពាក្យថាជ័យអញ្ចឹងជីឈ្នះដល់ពេលថែមបារាប្រែតាចាញ់អញ្ចឹងភវៈប្រែថាមានដល់ពេលពាក្យថាបារាភវៈប្រែថាសាបសូន្យនេះវាទុយចម្រើនសាបសូន្យឈ្នះទៅជាចាញ់ទៅជាមកគេថែមពួកឧបសគ្គរបស់វានឹងបន្ថែមទៅពីមុខពាក្យថាជ័យនឹងទៅបារានឹងជ័យប្រែថាចាញ់ប្រែថាសាបសូន្យប្រែថាវិនាសអានឹងយ៉ាងតើដែលយើងនិយាយសាមញ្ញសាមញ្ញពាក្យខ្មែរយើងបរាជ័យបរាជ័យខ្ញុំមានបរាជ័យប្រចាំមិត្តរបស់យើងបានទទួលនៅបរាជ័យឥឡូវការច្បាំងរបស់យើងទទួលនៅបរាជ័យបាត់ទៅហើយកិច្ចការរបស់យើងបរាជ័យក្នុងន័យថាសាបសូន្យណាកិច្ចការរបស់យើងថ្ងៃនេះអត់បានសម្រេចទេបរាជ័យបាត់ហើយចង់និយាយថាវាខូចខាតអស់ទៅណាខ្ញុំរកស៊ីម្សានេះអត់ចំណេញសោះបរាជ័យនឹងសាបសូន្យខ្ញុំទៅលើកនេះគឺខាតទាំងអស់ហ្មងបរាជ័យបាត់ហើយការច្បាំងម្សានេះគឺបរាជ័យហ្មងងប់អស់ច្រើនអស់សពាវុធច្រើនហើយរត់ផាញ៉ាំទៀតគេនិយាយចឹងឲ្យញោមហ្នឹងមកពីណាញោមចេញបកស្រាយមិនមែនគាត់បោះខ្លួនគាត់ទេតំណងអ្នកដតីយកមកផុសមានញោមម្នាក់គាត់ខំមិនប្រាប់ថ្មថាញោមម្នាក់ហ្នឹងគាត់ចេញតែខំគាត់ចេញតែបកស្រាយពាក្យចឹងឯងរបៀបចឹងខុសច្រើនណាអ្នកខ្លះថាខុសដោយចេតនាបងចង់ឲ្យខុសចឹងហ្មងម៉ាក៏មិនដឹងថាម៉េចណាមិនបានចោតគាត់ទេប៉ិនវាអត់ត្រូវទេញោមអាពាក្យថាបរាជ័យនេះដែលប្រែថាស្អីណាជ័យជំនះខាងមុខអីតទៅអីហ្នឹងអត់ត្រូវទេស្ទើភ្លើងហ្នឹងពាក្យខ្មែរយើងងាយៗតើបរាជ័យនោះកូនក្មេងវាប្រើត្រូវដែរវាលេងចាញ់ហើយបរាជ័យបាត់ហើយហើយទៅជ័យជំនះខាងមុខអីណាទៅវិញមានតើឈ្នះដែរអញ្ចឹងពាក្យបរាជ័យហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងញោមអាត្មានិយាយពាក្យបរាជ័យប៉ុណ្ណឹងពាក្យខ្មែរយើងវាខ្ចីពីភាសាបាលីសំស្ក្រឹតមកប្រើច្រើនខ្ញុំដល់ពេលអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នករៀនអសអាសាខ្មែរតោះតែចេះដឹងរឿងភាសាបាលីនោះខ្លះដែរបានល្អម៉ែយើងពាក្យប្រើបាលីច្រើនដូចមន្ត្រីអនុរដ្ឋមន្ត្រីខ្ញុំគិតមើលសិតតែបាលីនោះទាហានអាទាហានក៏បាលីដែរទាហានអ្នកនោះយោធានោះក៏បាលីសេនាហ្នឹងទៅមេធាវីអាយកាសិបាលីហើយតុលាការមេធាវីនោះប្រែថាម៉េចប្រែថាអ្នកប៉ិនប្រសពអ្នកប្រសពនៅហេតុការដែលវាកើតឡើងមិនមែនប្រែថាបដិទ្ធទេណាមេធាវីយ៉ាត់ច្រឡំណាអ្នករៀនធ្វើមេធាវី
Ô anh mê thiêu vi prai thân đã prai mẹ đi mẹ prai ấy pro hai ta mà chơi tha đi mê thiêu vi nó khôi nè nè na cái đây ao ta chanh nè na cái đây thơ tôi chơi đất sao đó ao ta tơ có đăng thế nào miền mê thiêu vi từ à mê thiêu vi nó cứ ca pê tăng khóc thằng tây được mà nè chanh nè khóc hay là nè tây nó phát đăng thế này mũi bằng pê mùi đập pê tơ phát đăng phát đo cái miền mê thiêu vi riêng luôn nhung thiêu vi riêng luôn mới đây thằng mấy anh mê thiêu vi thằng mà đá chấm luôn mũi về tây miền nè khóc thằng nè tây miền mặt hang à khối mặt hang tiếp bao con thì lò nó bay mê thế với tới tầng bay khang nó nhom miền mê thế với bọc nhom này miền mê thế với này anh à bộ ở chỗ địch thoát có miền mê thế với cà phê tới à thà cà phê trâu bộ này ở chỗ địch thoát thọ mà đang nè cà phê nè rồi ở chỗ địch thoát bao con thì cà phê trâu ơi trong này bộ mê thế với tới cà phê nè khối nè cà phê đây con ở đây nhom dây con ở đây nhom chỗ bữa sau là cà phê tam phơi bạc bay trầm trâu ấy đây nè nhưng cầm ao dây thì vô cho lom thà bị tham mê thiêu vi nâng prai thà nè prai anh khai chỉ nè prai thôi mê thiêu vi mê nê mê thiêu vi khi nè prai thì prai thà nè pân và sọp tập nó để thà riền tràn cật tràn chiêu chiêu các ba nó là ha ấy giống nè và cái đọt sai hạt cà na đại việt mộc chấm buồn mộc hay nó và cái đọt sai phim phim cả thà phụ mê thiêu vi nâng prai thà nè pân và sọp nó đầm nó sai mình bèn prai thà bận đất đấy nhung ba để dây bị thà bận đất cứ chỗ đây đây lò bận đất đó miền cả rana thọ miền meta thọ miền là chia sải thông miền nơi ấy nữa miền cả là bong miền nơi thọ phải khang lo à nó bàn hai tham đất bàn nhung bị tham đất này mình cua vô prà cho mũi bụng nó khâu gì công ta riêng chia ra bàn của hai tham đất prà prà gì tôi tam bạch chân an là cấm lúc còn tập prà sáp tham đất lộ bàn cất ở on đi lúc chỉ tập prà thử bận đất nó prà thân đẹp chlan mê thiêu vi nè che đằng nè phân và sọp à đâu về mê thiêu vi mới prà thằng mày mê thế với prai thật bận đất nè chia nè phân và sọp nè vô đăng nè còn ba ấy chẳng thế cái còn là prai tam sát vì ta gần việt tới tam thọ mê thế với nè bờ tam thọ bé luôn dây tập đường phụ na đại và sọp trong dây tham mê thế với prai sầm đập tại nè phân và sọp bằng cả đọt sai bảy hà thì bắt là toàn rõ thật thay thân ô đấy nè tại là dây bị thật bận đất hói nó cứ thay thân ô à mê thế với mình toàn thật thay thân ô thì mê thế với à bữa nay bật thay đòi phép chiều bật đất từ phòng tới tầng mê thì vì không tầng bật đất phòng tầng anh đang chăng ta nhổm phía xa nữa à tham ăn gì bạn đang chơi nhổm tam xóm cua rừng cà gì bờ rừng vịt bả lá nữa chạm về cào tiệt nhổm ai xả xua bàn châu rôm xả xua nông rừng nông bàn mà này gì tập bạn đang thì tập tàu rừng mê thì vì được ấy nữa còn là trong bộ sài rừng nhổm mà nay còn gì nó bị trơ thế địch cốn và sam phút bạn đăng môn hỏi thà chan chẳng hắn này tròn tới chứ ba chia à biệt lộ hận cho hai đứa vay ban chia bọn nơi tài chan anh chàng ta ca chan lúc miên phải giàu chia thì huyền chạy này nhóm rương và sam phút bọn chan chẳng hắn này tròn tẹt sâu cả rãn lúc nè mai dân thuộc miên ca vẫn đất rương khâu chỉ riêng từ ta mà dày tam bị kề mà thọ sẽ đáp nữa, thọ sẽ đáp thì không mấy cái tham vậy, rừng cái chiêng là tam an chiêng, tam an, có tha sầm lấy cứ sầm lấy tam an nhỉ, có tha phong nó miền nó xua tham mấy cô phong miền bị trơn khay, tham bao cam pia đừng dẹ nó thọ miền rừng rau cho mùi phong, chặt bận đài phong tự chui tức phong bành dẹ nó ngọt tơi dẹ nó tròn pia một cát chiêu phong nó rừng của họ thế đó, trong dây thà rừng để tham thọ lừa màu bọn châu tập bận ba đó chịu đựng cái mưa khơi nhỏ mà bận ba đó châu ông cam pia đập về bọn khơi chịu đựng nó bọn sầm lưng tới nó tháo anh mà châu ông pia anh đã đập về đi chọn tiện đấy còn mưa mình vô có tháo bọn trong chăn chịu đựng như thế chẳng trong chăn phải chịu đựng coi ban thì mưa chịu đựng một chút sao người tới chẳng tới hai con sầm lạp chịu đựng thơ chẳng hạn đã bọn chăn từ đập về bọn chăn tôi mình đông chỉ pro tại cam chẳng mấy đây xa cam pia nó cũng uất pro lô hết trên màu chìm ta bận men thế nhom mình men thế rừng này ăn miên bật đi, miên bật đi, phụ nè chơi riêng đi, mình đang mau pina đấy, à lê lọ chơi tại chơi riêng từng, mình tẹt tông rừng dễ anh nông tê, mua là hai cừu dễ tê, phải ong tay phải rèn đập pia nổi khan mặt bàn nhung, và phốt chín đang rừng mồn, chập tăng bị ngày đang tơ mình đi bị khâu tăng lại bay khai để tha côn đang phải rèn đập pia đôi tha bay khai để mắn, cào sập ngày, à ngày thì cào sập nó cứ phải rèn đập pia ngày năng mỏng, đặt khát ở ai chơi bán này. Mình mình bọn mình chia hai bọn mình có bọn tới khuất bàn này biết đầm nào tới tam chế bạp cam nhúng còn tay bọn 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 bàn dùl âm phí chế bạp cam này
bàn vô thà vị bạ bỏ luôn từ sau đó cầm đặt này vì là việc đồ nhôm này ở phơi chứ nghe chỉ kiếm bỏ nhôm nhôm sơn sơn chỉ kiếm này chỉ kiếm bỏ nhôm nhôm ở đâu đặt nam thôi thôi nhôm bàn vua prey stone về đặt giang trầm tư và che về vài na vài na prey về chấm nôn bẩm man thôi nhôm thọp ở bị mồn màu nó thọp đăng thà bờ đặt prey bẩn này ở bẩn này bờ đặt prey bẩn này ở bẩn này nhôm stone chấm liền đã về trong nó ngày mỗi nó nhôm vô prey nhá đặt châu tôi nó chứng kiến chấm nôn cả là lịt thôi nhôm ảnh đăng thà rồi dẹp bê và hai chỉ mau pi tận đọp dục chặt bị mau một mùi là nghỉ tử prey nó bà con chỉ ổn mà ớt miên lơ pin đắng để tiền to ra để nhận và sáng phun vô lên chẳng cho bà nhau nơi không chật lo nắng nhóm pro hai tại đây cả rồi na chúng pua sao và sắp nhóm bong tha sắp tặng lái đây mình toàn ban bồ chia tạ tha cốt đó nè chọn thời ca bồ chia chúng pua tạ tha cốt miên chia nè dân ba công tạ tha cốt prey là pin thay anh cốt đó sát được cho pin nóng nhóm tê và đa tầng lái ban đăng tha và sam post ra về đập biển này ban cho màu đạo chìa đại chỉ ruột tập robot luôn châu từ con bài robot này chọn tẹo bài sạch chữ đúng đang sạch ấy phong mà đang chỉ sạch ấy phong mà đang chữ đúng ấy phong thay chọn tẹo sau gã thay chữ đúng được chưa đại châu hỏi đại châu thì đại châu đó chia đi à đang viêm miên ruột kháng đập bay ruột kháng sầm rạp liên cai mà nút thom bản á đại tớ bản này vậy chẳng cái lôi nhôm cận đó mà ut mà vậy vậy sẽ đập nhôm đại khơi bài giả đấy để lưu bị nâng cái bài giá nó cứ bài ly chỉ mua tọt đỏ cổ kỳ dụng mê cô của man chỉ pram rồi máu chụp bồn cho tọt đỏ về cô mỗi ban mà petro những cô thả ban mà petro chứ những pram rồi petro nó bị chặt cho tre thông kỳ dụng ai cô kỳ dụng cô của man chỉ pi rồi ha sập kẹt đào này cô pram rồi nó thật giờ việc thật qua tới kỳ từ chụp bồn bị mê cô pi rồi ha sập nó giờ mà ai cô của man chỉ đọc cái bài thật bột này to to nhưng phải khỏi khắp tới nó xả chết khăn tới khăn tới dấu ở tập đó cô mê cô đọc trong cái đó này dấu tự đặt nóng tiền làm bài chấm rành bìa ai sọt tật dòng có nó tự đâm cho mùi tự đo mong đọc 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 tiền đọc đọc tiền đọc tập con to ta chật rình bà đạn coi phụ tử thả bài nó thầm ở chan mà thác văn nó cứ xa chết đó cô phải chịu làm rồi đông bay và giang mà đông nhung, sầm rạp riêng cay bò nhôm chẳng là tham ăn, đã thành mối cứ bắc cạnh ngọn, và sẵn ba riêng cay bò dương sáu nhung, mà ai hộp mà đông mà chán này, ta mà đông được đau cả hai anh tây nó ai sập sao để chia cho đơn vị, cay với mà làm mớ bàn rùa, ta vì lớp việc pro tất cả mày, sao để chia kháng nhung cận mừng, về kháng nhung si score cho đơn, nhung phật phê chia cho đơn, hộp đồ bò nào phải em cho đơn bằng em cho đơn nhung cận mừng dụng được, mèo rom mèo mày, tiệm trung đau trung với giang nhung, đôi khi này đây. Bài mà chan và phần đang ngay tê và đa đã rô chết chào nó chia hà tập đại chỗ chào nhé xa chết tập đại kê thua bà thầy đó bây giờ bà xa một mặt bạc đi xa đê bộ bóng đang thật hạ cốt trang tập tờ hỏi xô bộ đẹp hộp chẳng hạn năng tử cho đảm bây anh cổ tê và đa thằng này nó kệ bàn thì thay thì hỏi cho bạn đi xa mình khỉa với miền ca bên chất mặt bàn cất thật xâm lập đấy nè mình em bàn cất nè cơ tháo ôi bóng phải nộp anh đại bàn phải chẳng hạn bóng đong so ở đây là bài nữa đại ban châu quan phong đoan so lập phong bệnh nạp tiền hơi sa đại dương tơ hơi và khiến chẳng hạn phong trong cõi mà đoan ngày nâng phong bệnh nạp tiền này chết tạ đại thôi nhúng và giảm phốt phong mình ban bạc đầy sai thế phù hai ta ăn được cua sạt nữa phù phong đang thà con trời tơ ấy đã về giang prom chan chẳng hạn nâng nhúng tại phong chan hói nữa phong đang thà riêng cai thà con chi mà hà bỏ rồi ở trà ai trơ trung là hà nâng bàn mà để dẹp pel chan hói ai lấy bàn sa để chiến nữa cái bóng từ tuổi dọc bàn văn tay bị khâu từng lái đợt tây miền riêng cây miền chia bà hà bỏ rò mình ở trà đợi anh đợt thà cố đi đợt về trong phòng chan thấy phòng hà mỏng đi chọn tiếc châu dọc chẳng hạn anh từ cọp nòng đầy từ chạm nòng tì nát đây mình anh bồi phục bình bàn cầm ao bị khâu đợt xe sò chan từ chôn đợt tây chan lại hộp lại chắc đấy nhôm ạ u bóng đang cho ba thà bồi chôn na hộp thấy vía từ thà cố tránh pu này nó tơi ta tịch mỏng hót bá này cầm lang dương sòi hai phòng của chan tây nhôm tiếc đại khôn đang đại khôn anh tơi tập đệ nó biên hỏi viên chẳng ta mình bèn tẹt tàu rừng chìu rừng dạy nan đi xây nào thế miền tây rừng phong na từ sầm lăng chìu cái trong khliên sạch chìu cái na tạm mai nhưng tập pi chết tập tha nằng cọp bàn cặp pi với na chết tập sậy chiêng tây nhảy nó xây con cặp cô cái đấy nhà tham lọt sạp con dây khó chơi ai na rừng phong na miền cam pi nằng chìu bàn bảy nằng pi nằng non bảy na bao con đó bị đam lỏi gì nặng pi là bay cho từ trong cái giờ bây giờ trầm tất khơi chừng tao ngồi với chặt chừng cạnh mẹ chơi đấy đào tới bỏ từ cái đào prey đó đòi cầm phía cô từ prey nó biến cái đào prey đó đập về và sang phốt ông này tham bệnh cả đại phải sang phốt tầng lái nữa ông phải luôn ấy nữa phốt tầng lái mình prey nó biến nó còn gì
ti môi prấy cứ chỉ ti đại bà sang phốt tầng lái trả đằng bà sang phốt đại trả đằng đằng cỏng prấy chỉ ti bị về prấy cứ chỉ ti này sao mà nè bây đại anh ta thang con prấy nó pin nó nâng nè sao mà nè tầng lái sầm qua thang cua châu mà đầu ba vợ ông prấy nó pin nó cỏng sao mà nè bộ khá châu tờ bàn này sao mà nè bộ khá châu tờ một bàn thế nè miền xạ tôi chia chân tôi tai cùng ai châu mà đầu thang cột bàn đài nè miền bon xạ thông bắn nó từ ai châu từ con đồng vàng từ qua là thang cột bàn đầu về giống mình chúa thang anh nó cột đó sập sạt ngay bà đây là biên bảo anh thang cột nó tới tới anh nó cột sập sạt tiền từ từ bà đây đi nó bay đầm bay mình chạy thang bập bốt miền chia mình nốt bài chân chi chia mình nốt miền một bài chân chi vì bị phục lộ nè và sốt có mình chuột được con đồng nè ta đang có mình nơi con đồng sốc mình nơi con đồng chấm nóng cám xong bây từ ngay bà đây là biên có mình nơi con đồng chấm nóng cám này hơi miền bây giờ xây xây tiết đại ban đặt thang cột nó tới bà đây là biên được con đồng tập đây đi bảo từ bệnh viện nó còn ban đã phụ sạch bay buồn cường để cho tôi coi bọn bạn cà pia xạ sọp nào nè nà từ cái bài nhé cho chôn xem xế nè cầm sọt tôi được cốt xa mà nạ priêm phụ nè tôi tai tê và đam bia prom từng ái kia thường mình nhưng mà thì bọn chưa được thả tăng bệnh nằm phiên đồng bệnh cơ bộ phút thơ thành chân hai ai nhìn nà từ xây nam mê chơi nà đau tự bọc đá prey bàn tên đơn prey hey, chết thẩm biên tập bi hả mình có thể thật riêng tôi có một can quạt quạt trong ai kia thật bài xong đi con phần dồn bị phá chạy bài bà lấy đồng tiền còn ná chôn mộng toàn ồ nhôm chôn mộng toàn sắp xa khỏi nhau là thầm dây đi cho nhóm bị thả chạy nữa nghe chạy chạy mai dường chớ sẵn dụng này dồn mà nế vì sao bà lấy bông lắng chị hay là thiệt chị thiết nó phải là chân nè đọc bê cái dấu ý đó bỏ chị nâng tới chị ê thế thì chê chê được bị thả bà ra chê tệ hào dấu ê nâng chị ai dạ tới tới chia chạy dạ chớ nâng dồn mày dưỡng ta sẽ thành dụng mất chơi rồi chơi nó phải là chân nè đó phê bà ra đi chỗ bà xạ mỗi đại bần thay bị kháng đám chơi tới bà ra năng chôn tới bà ra nó áp thá sạp xôn với nha thôi cái đói thọc tiệm đó với những đạp bà ra chơi đó từ bốn chân nè đạp bà ra tới chanh rồi đó về nhóm lúc bà ra là kháng mục kháng ai nà xa mây nà bà con nó chơi chùm nè đây là miền to tơi nà bà con có để phát đá nhóm nâng vì thả bà ra chơi nhóm nè để dây cầm mua chai kèng cầm phong tai bầm bồn khăng nè rộp tiếng của họ nóng cà ri rộp rộp lạp bát sạt ôi nhôm đằng nè con dậy nhôm nè con đã thị bài thơ đi bộ một con một móm nè con thảo cầm pí nó không bà bong bộ sai bị tập nó bong đằng thằng cầm pí sẽ không nhôm là lọ tật nè mê theo với và bật ta mà nụ khôi ở cỏ đôi tôi chờ đợt ta miền tô giang nà rừng tô bay chạy bón tiền bờ sân chạy bắp chương trầm trái cắt tô tiền nẹt xì sầm nâu cái cắt tô tiền nẹt từ tua liêu sầm nâu chụp tô nó không có tê khác cái cắt tô nẹt từ tua sầm nâu thông chiêng phong ở chụp cột lăng chiêng rồi mà với ai nè từ tua sầm nâu ban chạy bộ sâu với chạy ban chật bờ này ai small strong bộ sâu với hiền sâu nè cắt tô giang thâu với nhỉ ba từ tam chạy bắp cám nhúng đẩy cuốn chạm bắp cám nè ông làm gì rừng môi thà cả vì bọn cho vì lừa phun nung cái chế cấu nó para tập trạng không bỏ phải hăng mưa từ trường phun nung cái chế cấu kinh prẹt ăn đẹp prẹt prẹt nó sạt ác rạt miền ong cái chiết miền bông nó thôm dừng luôn tiền về đại đào mà đom nó toa do nó cả vọt một lì lừa xàm vậy hãy đào từ về nào đây cái chụp tới kinh quỳ bên lừa nó mỏng sẽ cọt lừa bông một kinh khá đập prẹt ăn đẹp xua đợt bây giờ phải sang phần ba thằng bách mình đi bị khổ thằng lái còn đấy cứ chia nè cắt cái đấy sâu nè sẽ cắt cái đấy bốc rồi lùi cắt cái đấy xì sầm nâu nơi khăn nóng bật tế đi này ai nơi khăn nóng đai mẹ cái thẹn này ai làm pi chuyện muốn là với trong ban thì cao tới chia phải mua đầy miro điều còn quỳ lừa bầu rồi thay nó mình quỳ lừa bật lang đây cái đầm co thay chia nè buộc chỉ tì bằng bọc kề hói vì tới chia đâu xì xì sầm nâu vậy nhóm ban thì ban cầm nát bẹp đồng tầng cám vì chết tới chỗ này rừng bơm một khơi nè và là phải xa phân dây dân nó không vì nơi bây đỏ nhạc cả tới phải nhỏ bờ cực vì rừng bay chữ bón cái chập đã tăng phí và nó sọc miền chữ bạp trăm trời là mình cái thời gian bàn
bộ sài về là Campuchia, còn Campuchia bộ sài đấy nhung, cái thằng mai dương đại đầy dương bộ phô cả trộm, Campu Campu cũng phải thầm mía, bên bên sầm đào giờ bờ tây dương sầm mía đấy nhung, cái sầm con lừa prey chờ, cái gì bị đường tật sạp tật prey rai không tật rai lừa cô bạ sa bạ say thôn thiên thom chiết đầy miền chi bị chiết o, cái chặt tục thả đại đầy này đại đầy đôi chị đại đầy mía, Campu Campu nó đọc bị thay chia chia nó phải là cả Campuyang chia tây tệ Campucho, nẹn na cả nó không đại đại sa bô sa bài giống nẹn nó ở chung một thằng Campucho, và nó dùng mình prà chỉ Campucho đấy, dùng prà chỉ thay lớn, prà chỉ xã Campuchia, Campuchia nó prà tha nẹn đại cao, cái sầm đại dùng mình đâu, bị khác cái sầm đại dùng mình đâu, cái thằng nẹn đấy chia chuyên Campuchia này, cứ sầm đại dùng nẹn cao nó đại đại sa bô sa bài. Bạn đã bị thả Campuchia khác khi tâm này cho đàn tì mà khi tâm này cho cái lại nâng mà tì nít chỉ tì Campuchia dạ cái bị khác khi hào cái hào đàn tì cái hào cái chân chmô đo tì cái lại bằng tay khi tâm này cho mình bị khác khi chân chmô đo mình thì khi tâm này cho thật lại bị xa nâng nè ô thò thầm lực lần thả ô thò thầm mệnh bị xa bệnh nâng ô cái thầm mệnh ô xa la rin nó vẫn quay khi nè đó xa la rin nó vẫn chơi quay khi nè nhông xa la rin bố đo thàn tì thả xa la rin bằng tay bố tâm này cho mình nông xa la rin à vay cái này cứ muốn luôn cái hà than đi than để dẹp thì ra vào lấy pô đo sạt than tí bàn tay nọ sắm đai giờ mà luôn ta mà luôn vay này ta sạt lá nào chơi vay này nhớ nghe bê khác thì pô đo mà luôn bàn sắm đai giờ sạt than tí thì nhớ nghe để thành nhôm từ lên sọc kê chẳng dây đơn cái sắm cò bán cái ta ò một nẹt vay riêng vài riêng rồi thắp đầy về cái dây chẳng cái thao nhôm ấy bàn tay cái sầm đai do than tì trong dây than đã sờ đóng dây thành chẳng cứ nẹt màu bị đan tì nữa chẳng thì sao mai chẳng có prà chẳng về khác prà chẳng Campuchia về khác cái sầm đai do manu đai do manu đại ca trong tì nừng về khác Campuchia sầm đai do tì cái lại không Campuchia nữa nhôm mưa bây giờ nó còn tới miền bãi biển không เรื่องใบใบยาระบอเนียงวิสาขานังยมมันเป็นไอจำไรเตเนียงวิสาขานังบันเถอะใบใบยาประเกณฑ์ปองหอยปองก็ตัวตัวสาวเตอร์ปัวจับปีปองตราดังหลอดดอลกระทาสัตตมหาทานเปิดไกลนุ่งนะโยมพระอัญโยเรื่องสัตตมหาทานตราดังหอยกุยโจสมาบัดนงพองถึงกรอมเปิดไงชอตัวเมืองเปิดไงจานาปิทอมนงเปิดไงเปิลเปิลประมาณดองเนาะเราไปย่องใครผมเปิลสัปดาเปิลสัปดาต้องไปหาบ้านชันไอเตยมชันแต่ใบใบยาเนี่ยมาดองกดใบใบยาเป็นเมียนกำลังขลังใบใบยาใส่ประมาณมาทานเนาะเป็นเมียนจีวิเชียรจันทร์ปวดจีบุกโกลาจ้ายมเรียงกายยังเธอได้กดเธอได้ปองบ้านนี่เนี่ยคลาดอดใบบ้านใบไงอดใบอดตึกบ้านใบไงเนี่ยคลาดเตะไอบ้านบุญไงเนี่ยคลาดเตะไอบ้านเปิลไงอดใบพักตึกประสานปวดไอบ้านผมเปิลสัปดาบูดพบตามร้องเปิลสัปดาห์ไปเตอร์รู้เนี่ยยงเตอร์รู้เนี่ยแมนเตอร์มารู้เนี่ยยงมือตามระดับมือเนี่ยคลาสใบง่ายงอบเรียงกายอ่อนไปเนี่ยคลาสปรามง่ายบานเนี่ยคลาสเปิลง่ายบานโดยขมิ้นหนึ่งไทยน้องนั่งกี่บานไอซีจวบหนึ่งอ่างเนาะจัดดอกไงพักกับเตอร์นั่งซีดอติดตัวที่บานอะไรกันมือวิ่งใส่เรียงกายบนมนุษย์วิ่งไอเลิฟวิ่งนั่งติดเจ้าบ่เจ้าบ่ดอกไงบานหอยจมเพยไงบานเนี่ยไอบานเจ้าบ่ล้างดอกใส่บ้างบานเนี่ยบานแต่เจ้าบ่เปิลสัปดาห์บานเนี่ยบานแต่ก็ปวดบานมันไม่เอจำไรได้ยังเป็นอะไรยังเปรียบเทียบเรื่องโตยังเรื่องทมช่างไงวิเคราะห์ไปตัววิเคราะห์นั้นดุดแม่นดุดซ้อมปนเอาไปยังกระตันดับตัวไอ้ตัวรุ่ยแม่นมันแม่นออดเลยกำลังมันดูวิเคราะห์ขึ้นเองยังเป็นอะไรยังเมื่อจำน้อยโตยมันพอดให้ตัวเมื่อเตรียมจำเมื่อทมมันพอดทั่วยังตัวยอดบานเลยดุดก้าดิก็เหาะได้ดังปนเอาไปยังเมื่อตันดับมั้งปูลางเตยลางเตยลางเตยลางเตยจมเตยรุ่ยแม่นวิจังไงยังบางบริโภคตามมาดองเนาะไอ้จำรานการมาทานบานถวยเกิดบอกประบานผมเปิดสัปดาห์แต่เรื่องยังมันเจียบไปยาวไอ้ดอนโยมด้วยยังสไตรเธอทอเป็นพันเนนกุยสมาธิมีได้ยังสมาธิกุยไอ้กบาลเนี่ยมีข่อยมีได้ยังกุยนั่งรอกุยสมาธินั่งเป็นนั่งรอ
hàng cần nát xoay gì và cần nát mùi dẫn đi xa tay đâu cần lại nơi khả niệm xe và tê nước biển của nó lộ kèng chào kèng nâng sàn này dây tam chủ nhóm luôn dây tam chủ không ấy ông này đập thì con bạn ấy đến tam chủ tiến nhóm rồi bạn po nhóm liên số chia ta một mấy nơi xa kha thế đã nhóm số chia ta bên xa kha nữa ประสามปวดปองเมียนกำบอกปองอยู่เปรคลับปองได้ท้อชื่อขนองได้ท้อต้องชื่อประกาศเนี่ยคุณเมียนไหนเรื่องประกาศชื่อมันเตะเตาเรื่องฉลาดลังงงเต้เอาแต่ขบวนขบวนกบาลเธอกายจะได้นั่งติดชื่อปองเมียนไปชวนประกาศนี่พองเมียนขนองในพองปองได้เปียเตยแต่เจี๊ยนนะปีมวนครูนายการเจี๊ยนเลงจีมันรู้ตื่อการเจี๊ยนเลงเราไปติดชมมือเกย์ประดาคนนี้ไม่เนี่ยเลงเนี่ยปองได้ทำมันรู้ตื่อบันกลางคลางเนี่ยมันบานเตยจองประกวดประเจงมีเกย์นะเราไปติดชมมือเกย์ประดาเกย์ประอาเป้กิดูดองกิจรันกิรุ่นอ้อยมันเนี่ยน้องกิคลังโนอ่อนบานจับออกมาจากกงเต๋อบักจังจะแก่เต๋อกามได้ปองหลบสางอย่างจำนายชื่อประแก่เนี่ยปีดามลอยเกาจิโกเนี่ยสันเดซาดปุ่นเนี่ยเดซาดกิจับเตรย์กิจับไอ้บานเชิญคนไอ้บานได้จับไปเต๋อปานเตรย์อ่อเตรย์ทมนะเตรย์ทมนะเตรย์อ่อนเกย์สำลับน้องจองเกย์จับบานได้ชื่อขบาร์เต๋อเกย์เต๋อมันจับมันหาได้ยงมาเรื่องการมันอ้อยพอมชุบนะต่อตะเพรนเปียนแล้วมันจับเรื่องปองแสบโลหิตนั่งกีธาจมือไปจับบอลกีธาปองการลูกสูดกีเชียร์ซากีธาจะมาทำมาดังที่บอกอยู่เฮ้ยทำบอลพิบอมใส่บอลซังไอ้สมนายทอจะเดินการลูกสูดมนประเด็นเปลี่ยนปองบอลซอยสกระตาสกระชีวเพศสัตว์หรือลมจ้ะน้อสกระมาแต่เวียนน้องเกณฑ์ใจเปลืองสัจจุลหมอดสกระนั่นนะสกระอังแปลสัจจุลสกระมาแต่เวียนมาแต่เวียนอังแปลสัจกันอยู่มาแต่เวียนแค่สัจสัจกันแค่สัจอยู่เกี่ยวสัจสัจจามจามปีโตยติดทมเธอเบียตอยตอยตอยอัดเลยนะจามสัจเลยนะหรือถ้าเกี่ยวตือกันเวียนใจใส่นั่งภาษาพูดชามสัจนงโซกระมาตะเวะสัจจรุงสัจจรุงจามสัจจรุกันดิฉุสายสมเลงบอกคุณจะสายเจนขมิ้นอ๋อมีดิฉุนะก่อนหน้ามีนจำงอเรื่องศาสนาคลาธาสำหรับสัตว์บานบนรูดับใบฉับตะการเกียรติไม่เรื่องศาสนาเป็นมันเติร์ดอยู่เรื่องศาสนาเนี่ยแต่ตรงเรื่องการเชื่อมนุษย์ในขนมลัทธิศาสนาเป็นเมียนปีประเภทตีมุ้ยปุ่นเนี่ยดาวตัวจิตติบังไอบอกเกอปุ่นอาติเตปปุ่นเมนนอมศาสนาปุ่นนี่คือเธอตัวในตีคังสังศักดิ์สังโตไอมหาชนในครูนไอจีบังไอจีเนี่ยสังศักดิ์สังโตเกดาวตัวจีสเปียนไอมาปุ่นมาครองที่ดาวจราบริษัทบอกเกนั่งดาวตัวจีเนี่ยส้มวอกอลัทธิศาสนาเติร์ดอยู่จะแบบทอมมาเชียร์แมนจีลัทธิศาสนาเตะเตงเรื่องโยมจองบ้านนะประสันบานโยมจองบ้านยายถ้าจองบ้านนะจ๊อเนี่ยจองบ้านอ๋อตอนเนี่ยเธอให้ปะเบียร์อ่ะเรื่องอักเคราะห์ก็โดยขณีได้อักเคราะห์หรืออ๋อคือการจะมีการเธออย่างมองจำในพุทธศาสนาป้องเหมือนแมนจีลัทธิศาสนาเด้ป้องกรณ์ตายจีเนี่ยตราดังบอลตรือหาโยกเมเรียนแต่งอ๋อนุ๊กนะโยกหมอบปรับโยมตีป้องตรำตาจีเนี่ยปรับเป็นนายเดียร์ยังตื่นเพิ่งเปรี้ยยังเพิ่งยังไม่ถ้าส่งป้องช่วยเป็นโยนพองคือเพิ่งยังยังส่งป้องดอตีเพิ่งคือป้องนั่งเอาจีเนี่ยนอนมุกป้องจีเนี่ยนอนมุกขย่มคือป้องเนี่ยเป็นโยนขย่มขย่มวิมดังเอปัตย์เมย์สกตุกเดือดป้องเอป้องเอาสกเอาตุกมาขย่มกันนะจีเนี่ยเต่าเมย์นี่ปะปุ๊ดเมย์ยังไงหายโบได้สัตได้จีโบได้สัตเปิดบ่ปะปุ๊ดนะโกเมย์จีเนี่ยส่งวอกอได้
cứ chỉ nè miền thọ pì sầm bạt pì thì mỗi cà phê sạc cào chỉ nè xoát phai nằm bầy dồn dần riêng tuần tinh mưa cơ tre riệp chà nà nó gặp cà phê sạc cào là buồn thì pì san tật thì cào bần toàn pì riêng hơi bạ đại bạt pì sao mưa hơi không có nã bạ đại bạt nắng có chúng ta phai dồn này cà phong phai này cà tuần tinh cà mưa cà sạc đạp tre riệp chà nà lo đòn cùi bạ đại bạt thì nà đây đo pì sao nó gặp cà phê sạc cào là lòi trầm ta phai nhỉ lại cái nạn tì pí cứ san tật thì cao pol từ chứ bà lo đầy khuôn ai cậu đăng côn và giam phốt từ ai và giam phốt đa tôi chỉ nhẹ prap xa về bà bóng cứ gửi về sạc cao nó san tật thì cao chỉ nhẹ xoa xoay đầy khuôn ai tam quay đầy bóng prap màu nó ai khơi chứ bà đầy khuôn ai pol từ từ phần năng trong này nếu không lật thì sa sna mà tua nó mùi nó mà phê thở bông nó đa tôi chỉ bằng ai bảo kế ở cái phấn sọc kha tục kha cá trên bị đầy bọc luôn thả chắc nó không chỉ bà thòm chết hay mà crom tiết cứ chỉ nẹt tàu, nó chỉ chỉ nẹt bòn sòn, chỉ nẹt bưng phải ai cứ đây tới lơ mỏng, ọt sang được luôn ai thì. Nhưng là riêng sầm lấp sát bạn bòn miền tây nhom, bên nào đây bộ cô sầm lấp sát, tam chữ bạc cám là cô so là chất, tô mà nó là chất, và cọp đời mùa hạ nó cạn làng, bên đây cô so là chất cạn láng, cô so nó chỉ tua sang kha, này ấy chỉ hai đom miền đâu vinh nhiên, sang kha là phải chỉ giá vinh nhiên nặng, và sang kha chỉ bá và đệ son thị vinh nhiên, cô và đệ son thị được không cầm nát thầu tiệp. Miền bền thả dương trong dương sầm lạp kê tới dương đôi tô mà nó sẽ chất phần kê nó bàn sạp tới phải nhập tới cá na nắng cái chè thả thôi bài giống sầm lạp như ai được rồi đó bài sầm lạp sạch ấy à co niệm bắt đầu mà niệm môi bị bay tiêm dần châu nó bị hero như thế môi bị bay à co khoạch khoạch nữa phải nhập tới mới đấy bùi dương thơ ở đây dương thả dương à co sắt hơi sạch các bạn tới cá than xô cho bùi bia hơi khuôn dương này dầu sạch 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 ấy nắng ấy thưa cá bô chi ông vò co nó bay tới cá bùi bia này ê bậc công ta a co sát sát ta cần phải dựng a co niệm mong tới môi bị bấy tơ mũi phải đẹp rồi rồng niệm rồi ta mà đó phải thay đầy mà vì ớt bớt nhom anh nói con ta chia mà cha tật thệ được bao nhiêu mà cha tật thệ nữa cả làng hay của miền mà cha sang cặp bạn tây thì không được tam đồng tử thường như a co sát đạn này bàn này có tây thì được tam đồng mà cha đã thể kháng đám vô tham mà bận bạp nó cứ bị cát lang để xa ca vò co ca sôm là vì miền mà cha đã thể đám bay ở bận bạp ở bay bận với cát lang từ thứ bây giờ từ a co sạt đám bay sôm chật bồ chia phơi đám bay sôm chật bị bẹp bị ấy giống máu vì mình tới đấy nhom bò bạt bạch chạy bò bạt bạch chạy nhôm xô mấy nhôm nhôm chmua nhôm chiên lấy tham đạm bán này bò bạt bạch chạy ta khâu được trừ nhôm xô ra thắm mấy nhôm năng mày đây thắm mấy nhôm cột xô bạn đi sai thì ca chụp này nhôm bên dây bường bạn đi sai tham dây bường tam bề đến bé mình vẫn dối đấy và sam pon dây thả มนุษย์ใส่เพราะได้สลายคะแนนได้ใส่ถอดใบตีมวยปอบเปย์สันเดียร์เมียนในทางในเยติตามฉบับการสลับไฟการเตี้ยมนุษย์ทะเลบานใส่คะแนนบิมุนทะเลสลายคะแนนบิมุนทะเลบานเธอไปยาวอีรวมคะแนนบิมุนวิเมียนวิเมียนปานิใส่ยังยังบรรทัดสัตว์ต่างหลายกุ๊กคะแนนได้ซาเทียนวิทะเลเนยมือคะแนนทะเลรวมมือคะแนนทะเลเมียนมนุษย์จันทนามือคะแนนดับไปยังมนุษย์ปอบเปย์พวกนั้นยังเคยคะแนนมาดองตีเนยช่างไงเอ้ยแซนช่างไงลือสำเร็จมาดองเคยมาดองการสลายการจำไหลเนี่ยคลาสเคยขึ้นมาดองลืมมาดองไอ้สไลน์ขึ้นมาบานดอกจัดบานเตียนได้สายปุ๊บเปย์สันนวีอาการทรมานซ้อมไปมุนไปจราอันเป็ดเราไปซาบเราเล็บมาระยะเตอร์เวียไปถ้าไปกราบเตอร์เราไปยูยูปะปะเตะจูบขึ้นมาดองที่เรื่องเงือบมาวิ่งอ๋อเดี๋ยวไปยังคลังมองเนี่ยสไลน์ขึ้นมาเลยปุ๊บเปย์สันนวีเนี่ยจนการยังจะนำมือทั้งสไลน์ด้วยข้อถนอมบุกยังซ้อเรียงยังซ้อสไลน์ขึ้นมาได้สไลน์ซ้อมพร้อมซ้อมสไลน์ปุ๊บเปย์สันนวีวิทยาลัยสอนในลอมวิเคราะห์อุปการะดอกเนี้ยอัดเกิดเรื่องหมกเรื่องไอ้จังงั้นสลันยังมั้งให้เราบูรณาการเคยนี่ให้เป็นสลันเหมือนตอนบานใหญ่ขึ้นพ้องตอนบานเธอไปย้อยดอกเนี้ยพ้องในไอ้เมื่อเคยนำไล่ตรองนานด้วยดังใหม่ดังสลันยังไรนี่แบบบ้าอามันดูซัวสลันก็ให้ไอ้ดังเรียนดังใหม่ดังสลันปอบเปย์สันเดียบอกว่าเอาให้พอได้อย่างหนึ่งมวยเทียบประสามปนไล่หายตีไปทากาเทอร์นะหายเชี่ยไปย้อยดอกเนี้ยลงไปจีบอลอุปการะบาสันเชสปอเปสันอวีมันเป็นกำลังที่บรรทายการเนื้อมือขี้เนี้ยกระบายขี้เนี้ยเนี่ย
chui khi này tôi bây giờ máu nó miên chật chập đào miên chật sờ lạnh bẹp mật dữ sờ lạnh bẹp sờ đây prong thằng chạy thằng mưa khơi thằng miên làm lay điện khôn mà nuôi o điện khôn nhá chọn ban chạy đầy cùi thằng thằng với tất chắc đây sờ đây ca thơ bây giờ đọc này nhung chắc cái đấy à sờ đây ca thơ bây giờ đọc này thằng kia bộ pê son đã về thằng mùi phó hay là sờ đây ca thơ bây giờ đọc này ôp ca đã đọc này phó อ่ะสไลด์ปีอ่ะสไลด์ตะปีนั่งที่ยายตะปีแม่นใบยายปีนะตะปีนั่งมวยเด็กการในรวมคณีนั่งมองการในรวมคณีก็โดยจิตการเท่าอุปการะเราคณีมันเซ็งคณีที่ยายตะปีใบใบใบคือปีนะปีมุนทรอปเท่าอุปการะเราคณีไปจิตบอลนั่งทรอปมีอุปการะเราคณีหายการในรวมคณีในเตียนการจิตบอลจิตบอลโจมคณีก็นอนเป็นการสนาหาได้การบานเคยคณีการบานจับได้จับเชิงคณีในเตียมวยคณีในกระไรมวยคณีน้องให้bạn thử bị dạy đọc kia tiện đó nó bị đốt trâu mà nhấn chay tập pi các bạn ấy mạch bảy anh đang nhôm cái đường hạt này đây sẽ lành đúng không bảo Obama đi ca chung á về để về đọc là trên một rịch bán đây sẽ lại thọ pi thì mua sẽ lại phụ thì pi sẽ lại tức bên thằng phụ bên thằng tức và ca đúng ca chung rịch là đây sẽ lành nó cứ dọn này